Jadi India samudranya ke Pasifik, tetapi jalurnya melewati Kepulauan Indonesia, masuknya lewat Sumatera bagian barat, masuk menuju ke Kalimantan, nyenggol ke Jawa, Bangka, Belitung, Jambi, Sumatera Selatan, Lampung. Sehingga mohon ini diperhatikan perakiraan ya. Jadi pada tanggal tersebut 5-10 curah hujan intensitasnya diperkirakan meningkat lagi. Biasanya terjadi hujan mulai meningkat itu menjelang malam hari sampai dini hari. Jadi kalau pagi siang itu kita masih bisa tarik nafas lah, beristirahat. Tapi kalau sudah menjelang gelap itu biasanya intensitasnya mulai meningkat. Nah, jadi untuk wilayah tadi Sumatera Barat, Sumatera Selatan, Lampung, kemudian sampai Jabodetabek dan Jawa. Ini Jawa, jadi tidak hanya Jabodetabek, kami DIY Jawa Tengah, Jawa Timur itu juga potensi. Nah, kemudian setelah tanggal 11 sampai 15 diperkirakan pergerakannya itu masuk ke Kalimantan Barat. Kalimantan Barat terus bergerak ke arah timur, melewati Kalimantan bagian selatan, Kalimantan bagian timur, akhirnya mampir di Sulawesi Selatan dan di Sulawesi Tenggara. Nah, ini mereka berjalan terus, pengaruhnya tanggal 11 sampai 15 itu intensitas tinggi di zona-zona tersebut. Sehingga mohon disiapkan, ini perakiraan sekali lagi, bukan perkiraan. Sehingga mohon diperhatikan dan semoga saja menurut perakiraan 15 itu sudah mulai luluh dan mereka menuju ke Samudra Pasifik. Nah, jadi itulah penutupnya. Semoga